Ensueye nabona ayete kabuya emechegechege twabegete gaisana ensuka ya chengene na tukayebwana ebuni singi twaje konyora na makoko busa yagotereri tukayesyokie chiro kumbuka tukuyesyokie chiro abachoki bayarorire ng'ake minja moyo kerengerako ali abachoki batutabana ni garende ande bakayebwania bono tugwete ng'eka rutire gusine ndani yango nsi yetu ne ndani meyaira netigo aina nje nabonta gete kuburinga abantu baminto mwerorera mwego muna baseneta bari gukwana chitagekaibire ganire kabate bangatora bonense ya motora abura nisika kabakwira no korona bakababuna abantu bari bari kwagacho munaro paperi kero muntago kwani ruge ngao oikabona ntura amanya buyanga inkiki abete Nairobi munere ngani atu asirirania bachoka kabata manensu yeito abantu bakanchongo tote bari kucha hapa kaba mbiri tukasirirana tukatama bono poka lero naje kutumuruka kuruma hata ikasenta naje kubura ngatigante bya abantu baminto pole ebintu bitu bya abantu banyamira mbiri buya egento gyokanje nari gusaba lero tona bere kingo na gutangaza inketari ngankende gusema ali gusemponda ntagete kurusu musiko minto nyaribu egente ekamo gyoka ngosaba ekamo ekoti ruling inja rwetu ekotabanganya baro nero muspika nande tabwati manganande nabamisi twachore tukero nintu twa murusiti nande tukebekero yutu atagete ekoti ruling eri nabekotabanga ebintu tubune umupangilio onyamiro uri munana igwa abande bako nakota nawo ngagosenge board gosempodi gose municipality chigaitiri board ntute yo tu approve bune assembly the body ya Keroka gose body ya Nyamira municipality na kitoganyete tukaranse to akabantu bari umusasa tubaitie na kitoganyete bakabona ngore ndiko nyikiachire angegasi yetu akori aba iri bana abo be town abansomete gisabu Kisii National Polytechnic na ande bone gani nche chairman ye budget na itie ga nchu nsengi mabaga Nairobi ka kitigamba borie asa abantu 35 oraisa kubori kuboni gangana kyo nyanja ekwa byareta abana 10 batatu bagukwerere nerira babale obori ungandetera abana bawo bali ngokoreta mbari 10 bonsi kwa byarete kurwenda yao bandi batatu bale mbera gusina abasaba bagutigalirete tari abale moyo omo MC Nyamaiya agasirete oyo nyansiongo gekabanganiga igabekere gorio koboko agaseri gugochika oyo bwekere nyaka design agacha obo speaker bona ba MC tuli ororo twarenge monyo etwarenge 32 tu third ya 32 irenga 21 lakini tukakachikura paka 23 poni gintu gyukanta maitinga abantu aba batagete urio serete kukuru nyansiongo tomareta akekura amana koirana oyo onye bwekerenyo ule obeiro mu speaker ara arushie go pia ribo speaker acha kamno mo MC anamana kwira na igora ariko verify uzuyo sire tu Nyamaiya gatware kwanda to mokori yeso tu igweto bogete na Lazaro abno abantu babere ntu tumanyete babogete nera gatware kwanda tumutura aboke toje tumato akire kura